Arctic Winter Games 2016-ip naammassinissaanut akunnerit ikittuinnannguanngorput. Sapaatip akunnera puigunaatsorpassuarnik pisoqarfivisimasoq unnummut qummoortarnertalimmik naggataarnersiorfiussaaq. Pissanganaq. Nalunaaqutap akunnerata affaa maani aallakaatitsissaagut arfineq-marlunngulerpallu naggataarnersiortut aallartilerpata aallakaatitsineq taakanngaanniit ingerlanneqalissaaq. Kuluup isaaniit kingulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Massakkut futsalerluni ullumi ajugaaniutivinnerit aallarniutigissavagut. Tassa kalaallit sisamanik medaljiannapput nukappissallu finalemi kuultinnallutik. Futsali illup iluani arsariaatsini allaanerusoq arsarlu allaanerusoq atorlugu arsariaaseq sungiutipallassimavaa tassa aamma. Tassa kalaallinut finale kingulleq aallartippoq. Kuultitaqarniassasut. Tassa taanna neriuutiginerpaavoq. Roar Geisler. Isertitsivoq. Kalaallit isertitsipput. Lukas Sørensen isertitsisoralugu. Roar Geislerip kusanartummik tulereeraani isertippaa. Tassa holditut sulineq taanna takuteqqippaat. Suu. Nuannivissamik. Sinaatigut ingerlassinnarlugu periarfissarsiorluar. Alaskarmiut periarfissarsilluarput isertillugulumi. Kiap kina paarissaneraa paatsooqatigiissutigigamikku taamaalillutik isertitsiffigineqarput, takannalu Marco Geisler. Siuisaasiminut kalaarluni oqaluutsilaarallarpoq. Aamma ilani oqaluuppai eqqarsarluarneroqqullugit Marco Geisler. Isertingaalluinnaq. Lukas. Timersortartorpassuaqarpassuk. Timersorneq aallunneqarpoq nunami tassani. Marco Geisler! Marco Geisler! Taajallariaata. Torrallarujussuangajappaa målmand killormut aallareersoq. Målmandip angumereqqalaaramiuk. Takanna isiginnaartut akornanni pissangaqataannguatsiaqaat. Tassa taamatut. Lukas! Lukas! Tassa torrallaavikkaluarpaa. Kalaallit isertitsisuat sekundit 48 ingerlariinnartut. Aputsiaq Nathansen iserpoq. Alaskarmiut normuteerpaat, ugguartukinussuuvoq. Taama piniarani arsaq niaqquminik isertikkamiuk Ethan Rager isertitsimmat kalaallit marloraarlutik siuarput, minutsit qulit ingerlareersut. Kissartaartoorput. Siusinaaqqillaannginniassasut. Suu. Kisianni sekundit tassamaannanngorput, angusinnaajunnaarpaat. Kalaallit kissartanngulerput. Dommeri siggarniarit, minutsit 14 ingerlareerput. Aap, tassa kalaallit. Ulluni siuliini arsarluaqattaaqisut finale soorunami tamatigut allaanerusarmat finalemi unammissorluarneqaraluaqalutik kalaallit. Aa, tassa Alaskarmiut aamma pikkoreqaat. Suu. Assorujuk. Tulluusimaarnat nuannerluinnarput. Assut isiginnaarlugit aamma pissanganaqaat. Ja. Suleqaterput Nuuni Isbosethsen futsalertuni ullumi malinnaavoq massakkullu timersortarfimmiilluni. Nunu, futsaleqataavit? Tassa futsaleqataanngilanga kisianni pissartanngoqqammersut aajuku nikorfaqatigivakka oqaatigisinnaavaralu massakkut timersortarfik inoqanngilaq naak ullumi inunnik ulikkaartoq takugaluaripput. Bror Geisler, etsinngorninni siullermik pilluarit, qanoq misigisimanarpa? Tassa aallaqqaammut uppernarpallaanngilaq etsinngorsimalluni ingasammik AWG-mi ilaasimalluni. Taava soorunalimi nuannaarpunga assorujuk holditsinni assut ataqatigiikkatta immitsinnullu nalunnata taava nalunngereerparput aamma unammiartareernikuugatta qanoq ajugaanni misigisarnerluta ajugaagaangatta. Aputsiaq Nathansen, taamatut nunami allameerparujussuit unammeqatigalugit qanoq ippa? Nuannerpoq, unammillernartorujussuuvoq. Taamatut unamminissinni suumita ilikkagaqarfigivisigit? Tassa allamiut unammiartut aamma ataqatigiilersimavagut, ulluni kingullerni soorlu oqaluttarlugit tuluttooraluarlutaluunniit. Kisianni suut ataqatigiilertorujuuvugut angusimavagut ikattorpassuit manna tikillugu. Ajunngitsorujussuarmik ingerlavoq. Aputsiaq, ullumi pissangaleraluarpit? Tassa pissanganartorujussuuvoq. Unammilluni ingammik taava kampimi qasulluni. Taava tassa qanoq unammilluni pissangalluni qasunartorujussuuvoq pissanganaq. Tassa unammineq naligiiffigingaatsiarpoq, taamatullu aamma niviarsiaqqat naligiittorujussuupput. Taamatut unamminerup naligiitiginera ilissinnut annertunerusumik, qanoq oqaatigisarpaat, annertunerusumik presserilerpa? Aallaqqaammut unammigatsigit ajugaaffigilaarnikuugatsigu annertulaartumik. Massakkut taava finalemi unammigatsigit assut naligiippugut immaqa inuit ikattut isiginnaariarmata pissanganerpullu atoriaratsigu. Taava suut eqqumiilaarpoq taamaasioratta kisianni ajugaavugut qujanartumik. Aap, massakkullu tassa apersussavara itsing pissartanngortut træneriat Ken Kielsen. Qanoq misigisimanarpa itsinngortitsilluni? Tassa itsinngortitsilluni soorunami nuanneqaaq. Ila uku nukappiaqqat angajulliit taakku aamma ilagalugit nuannersigamik. Taava aamma uku unammisagut soorlu ullumi finaleqatigut Alaskarmiit taakku inuppassuasiigami uku nunatsinni naleqqiullugu soorunami tanngassimaarnarpoq nuannaarluni arsartut peqatigalugit taama angisaqarsinnaagatta. Tassa landsholdinut trænerivutit. Taamatut sumiiffiit assigiinngitsuninngaanneerput. Ataatsimoortinniarnerit træneritut ilinnut unammillernarsimava? Soorunami aallaqqaataani taama ataatsimoornissaat kammagiilernissaat taanna aallaavigalugu arsarneq taktikkimut qallunaatoorlugu inissiniarsimavarput. Taavalu ullut siulliit tassa taanna atorsimavarput. Taktikkimik sungiusarnermut qanoq tassa imaappoq arsarnerup iluani qanoq iliuusissagut. Assigiit tamarmik paasisaqatigiit, tamarmik assigiimmik ingerlariaaseqarniassammat taakku arsartugut. Soorunami immikkut arsaaneq unamminissarput qanilliartortillugu taava annertusiartorparput soorunami taktikkimik iliuuserisinnaasagut taavalu arsarnerup ingerlanerani siullermik aallartinnitsinni finalep tungaanut pitsanngorluttuinnarsimapput. Kisianni ullumi malugivara arsartugut pissangasimallutik. Aamma ila ajugaaginnarnikuugamik ajugaangaatsiartartillu. Ilaanni 8-0. Taava minnerpaamik naligiilerpaagamik 4-1. Taamaasilluni tatineqalaaramik ajugaaginnarnikuugamik. Ullumi finalertussaallutik. Appariassaginnaq ajorsariassaginnaq appariangaatsiarsinnaammata. Kisianni taava unammisagut taakkua ajorsartereernikuugatsigit. Ajorsaraluarani ajugaagaluarani taakkununnga soqutaavallaannginnami uagut eqqarsaatigaluta holdeqatittut pissutigalugu ajugaaginnarnikuugatta. Taamaasilluni ullumi sakkortulaarluni malunnarpoq nukappiaqqat nukumikkut taavalu arsariaasia ulluni siullerni naleqqiullugu allaanerulaarpoq. Ken Kielsen, tassa unamminerat naligiiffigingaatsiartoq naammassimmat qanoq misigisimavit? Tassa arsaanerup ingerlanerani nalunngilakka nikingasugut. Aamma oqarfiginngilakka kisianni qanoq nikingatigilluta. Taamaallaat arsaq aamma ilaatigut iserneq sapilertarneq taavalu aamma qallunaatoorlugu qassereqqajaalaariarmat akeqqigut taamaasilluni pissanganalaarsimavoq arsaaneq isigalugu. Atisalersortarfimmukarassi, qanoq nilliavisi? Soorunami. Meeqqat, inuusuttuaqqat uku nilliariaasiat, nuannariaasiat atorlugu tamatta nuannappugut. Aamma niperput annittaratsigit tamakkerlugu takanagit pigaagatta. Aap, maannakkut Godthåb timersortarfimminngaanniit KNR-imut uteqqissuugut. Uaguttaaq Nuunu Isbosethsen qutsavigaarput, uterfigeqqikkumaarparput. Ja. Niviarsiaq qanitsinnersut aamma ullumi futsalimi unammipput. Taakkulu unammivaat Northwest Territoriameersut. Pissanganavissumillu nunaqqatigut aallartillualaavissorput. Qaqqaliarsinnarlugu. Ai, aamma. Ja! Tassalu Lis Anja Christensen, Eriksen Christensen, kalaallit 1-0-imut siuartillugit isertitsivoq, minutsit arfineq-marlungajaat ingerlareersut. Lis Anja Christensen isertitsisoralugu kalaallit 1-0-imut siuareersut. Asi Kleist. Katie Hartiminngaanniit sakattarneqarmat. Lis Anja una frisparkillartuttoq. Tassa tigusuannalersimavai frisparki. Emma Thomsen nummer 5-imik kiatilik aamma qeqqani tunisassanik periarfissaavoq. Aa! Tassalu iserteqqippaa! Arsaaffimmut apalissinnarlutik takanna sungiusaasuata Knud Olsen Egede. Eqqaaleruttorlugu Asi. Tassa Northwest Territoriamiut isertitsipput nummer 13-imik kiatilik Molly Gillard isertitsisoralugu. Qaa Asi. Ai. Tassalu qaangerpaa iserteriarsinnaavoq, iserteriarpaa. Tassalu naligiilerput. Soorlu una takusinnaallugu, una Asi. Tunisassaavoq. Tassalu Northwest Territoriamiut pissartanngorput. Uggornaqisumik. Tassa Asiikkut Lis Anja Eriksen Christensenilu. Ev. Uggornaqaaq. Suu, aallartilluaraluarpummi. Assut pissanganarsinngaatsiaraluarpoq 2-2-rmata. Suu. Ilumut kikkut isertitseqqaassanersut. Ja. Kisianni ajunngilaq. Ilaanni ajorsarfeqartariaqartarpugut. Tassami. Taanna qooqarpoq. Massakkut futsalernerminngaanniit napparujussuarmut noqqoruunnermut saassaagut. Tassa ullumi pikkunavissumik unammissutiinnarpoq taanna, uagullu aamma peqataatitaqarpugut, noqqoruuteqataanngiluatsiaannarunarpugulluunniit. Napparut tigulluarlugu angutit sukataarput. Eqqannguanilu aamma nivissat pole pushimik unammersuarput. Isiginnaartullu pikkusupput. Isiginnaarlugit sukataaqataannarsoq allaanngimmat tamatta sukataaqataalertartugut. Ukua isiginnaarlugit pissanganartarput, orpitsaaqanngikkaluarluni kisianni ukua eqqillu pinngoratinngamikku aamma kisianni peqataaffigisalernikuugatsigit taamaattumik malinnaaffigiuaannarpakka kalaallit unammileraangata. Kalaallit angutitaasa Northwest Territoriesimeersut unammeqqaarpaat. Kalaallillu ajugaapput. Anuu sungiusarluarsimatigit. Uku nammineq sungiusarnikuupput imatut naapinnikuunngilagut kisianni taktikkikujunnik isumasioqatigiilluartaqattaarpugut taavalu angorusutarput massakkut angujartorput. Pole pushertoqarneranilu unammiffiusoq Aalipak Hartip aaqqissuuttaqattaarpaa. Tassa uku titarnerit isiginnaartut makku avataaniissapput. Taava qeqqaniittoq uuma iluani. Taakku qaangerinikkit ajorsartitsissapput, ajugaatitsissapput. Angutit inuusuttaat ullaap tungaani pole pushimik unammisinneqarmata Kalaallit Nunaat sinnerlugu Qasiaq Kruse peqataavoq. Aallartinneq siulleq ajorsaratta aappassaa ajorsaqqikkutta ilimagaa tassa Kingullersaasunga tassa ajorsartunga. Kalaallilli angutitaat ingerlalluarnerupput isumalluarfigineqarpullu. Medaljernassamaarpisi? Tassa taanna siunertaavoq aamma anguniipparput. Ullup ingerlanerani Paul Buschimi kuultinnapput. Nuanneq maaniilluni. Sut. Ajugaasaqattaarnerat nuannaarutigineqarpoq. Soorunami kalaallit unammileraangata illersorpagut. Aamma aatsaaginnaq soorlu sukkasoorujussuarmik kalaallit ajugaagavit. Nuanneq pikkunaq takullugit. Taava imaattoq. Nunat allamiut unammileraangata arlaat illersuinnartarpugut. Napparujussuarmik ajattaattut soqutiginarluinnarput. Assaat pikkunat. Assut. Nuannerunat. Massakkullu allamut. Ukiut marluk matuma siorna Fairbanksimi Arctic Winter Gamesertoqarmat Jamalimiit peqataasut 101-iupput. Ukioq mannalu Jamalimiit peqataasut quliinnaapput, taakkulu ullumi naapippagut. Eqimattaq amerlanngikkaluaqaluni. It's great. You have a really Maaniilluni nuanneqaaq illoqarfissi nuannerluinnartuuvoq inuillu inussiarneqaat. Ilungersuanerli angeqaaq. Very, very well. Our Ingerlalluarfioqaaq timersortartugut ilungersuuteqarluavissorput. Langardo from Team Yamal. Timersortut sisamaasut akornanni medaljiat katillugit arfineq-marluk anguneqarput. Peqataatitat amerlassusaannut sanilliullugit AWG 2016-imi aallartitat akornanni medaljiannannerpaalerput. Dennis Longoto arfinilissaa Arctic Winter Gamesimi peqataavoq Jamalilu sinnerlugu ajugaasuttarlugu. Ukioq manna marlunnik sølvmedaljiannappoq qilanaaqaalu naak kuultinnangajalluinnaraluarluni. Защищаем честь России, честь Ямала. Angusakka ajorinngeqaakka aap. Airplanemi sekundiinnarmik inorsilaarlunga siuttunngunngitsuulaarpunga. Nassuerutigissavaralu ukioqqortusiartorneq angusarissaarneruleriartorfiusarmat. Dennis Longotovimulli isikkamik ataatsimik qummut isimmeriarnermi kuultinnanngitsoorfiuvoq. Pingasoriarlunimi misileereerluni uniinnartariaqarsimammat. Ikiortaalluni aqutseqataasup aalajangersinnaasuuguniuk peqataajartortitat amerlanerujussuusagaluarput. Kalaallit Nunaaliarnerli akisummat ukiut marluk matuma siorna Fairbanks Alaskami peqataasut missingerlugu 100-usut peqataasussat amerlassusaat quliinnarnut appartinneqarput. We just came across Aningaasaqarniarnikkut akunnattoorfeqaratta Kalaallit Nunaannut angalaniarnernut attuumassuteqartuni. AWG Northwest Territoriesimili ukiut marluk qaangiuppata AWG ingerlanneqarfissaaliarnissami isumalluaqaat. But we hope 2018-imi neriuutigaarput eqimattarput 2014-imisut nalinginnaasumik amerlassuseqaqqilersinneqarumaartoq. Jamalermiippajuit alutornaipput. Neriunniarta tullissaani peqataasoqarluarumaartoq. Taamaappoq. Massakkut tassa kajumissutsiminnik sulisut saalaariartigit. Tassa Arctic Winter Gamesimi ikiuuttut assigiinngitsorpassuarnik suliaqartarput. Aamma taakku ikiuuttut nerisaqartinneqarnissaat aamma isumagineqarluarpoq. Suleqaterput Nuunu Isbosethsen kajumissutsiminnik sulisut nerisarfiannut pulaarpoq. AWG-mi kajumissutsiminnik suleqataasut. Det er henover. Sådan. Nerisassaqartikkusullugit Rotarymeersut. Ullaakkut arfineq-marlunniit unnukkut arfineq-marluk tungaanut maani katersortarfimmi nerisassanik sassaalliisarput. Ullullu kingulliit arfineq-marluk taama nerisitsisaqattaarlutik. Nalunaaqutaq maanna marlunngorpoq. I dag har vi haft cirka 300 gæster igennem, og Inuit ullumikkut 300 missaanniittut nerisippagut. Neriartortut inniminniinerminniit suppissatik polo-ikarissatilluunniit 10 sekundit ingerlanerinnaanni tigusarpaat. Tamatta tulluusimaaqaagut nuannaarluta iluarisimaarinnillutalu. Vi er meget stolte alle sammen. Maanna katersortarfimmiippugut, katersortarfik sungiusimasarput, Arctic Winter Gamesertoqarnera pissutaalluni allatulaaq suliarineqarsimavoq. Tassa ilumoortuuppat massakkut silamiikkaluarpugut kisiat Nuummi suliffeqarfiit assigiinngitsut suleqatigiillutik manna pilersissimavaat. De har tilbudt at levere gratis arbejdskraft. Katersortarfiup silataani iggavipput suliffeqarfinnit assigiinngitsunit akeqanngitsumik tunissutaavoq. Iggavik qerititsiveqarfillu sapaatit akunnerini pingasuni sananeqarpoq. Atortut atorneqartut tamavimmik aamma akeqanngitsumik tunniunneqarput. Tamanna nuanneqaaq. Tulluusimaarnaqaaq illoqarfimmut taamak tunniussisoqarsinnaammat. Ullaakkorsiutit, ullup qeqqarsiutit unnukkorsiutillu tamarmik Rotaryp akeqanngitsumik AWG-mut tunissutigai. Taamaasilluni inuit 600 missaanniittut ullormut nerisilluarneqartarlutik. Kajumissutsiminnillu sulisut tulluusimaaqaat nuannaaqalutillu. Ja, når vi kommer op i byen, så siger de, det er dig nede fra det. Illoqarfimmiikkaangatta ilisarineqartarpugut. Tassa oqarfigisarpaatigut igaagunngooq mamaqaat. Kisiat oqaannassaanga uagut igaarinngilagut. Igasugut qamaniittut iggarissorsuit nersualaarusunnaqaat. Sullinneqartumita nerisassat qanoq igaat? Tassa periarfissaqaraangat soorlu aatsaat liftiminngaanniit tuaviinnaq maanga neriartorpallappunga marluk qaangeraluara, marlunnik matusaraluarami. Mamartarpat? Ilaana, assut iluaqaaq. Qiianikuulluni maanga soorlu suppitoriartorluni iluartupilussuaq. Nerisakka, nungulli nunguppakka. Oqaatigisinnaavara tassa maani igaarineqartut mamarluinnaqqissaarmata. Mamarunat. Ja, uanga nammineerlunga aamma katersortarfimmi neriartoqataalaarnikuuvunga aamma suleqataagama. Ajunngivippat, siullermik savasuppi. Taavalu aappassaani oksekødssuppe kukkukullu. Mamaqaat, ilaana, assut. Ja. Maannakkullu suleqaterput Nunu Espersen uterfigeqqissavarput. Nunu, massakkut sulerivit? Norges territoriarujussuarmiilluunniit taaliateqarneruvoq. Teknikkikkut ajutuulaaratta, tassa aamma ulloqartaratta. Tassa toqqaannarnermi aamma tamakku aqqusaagassaasarput. Ja. Kisianni tassa Nunu massakkut Nuummi timersortarfissuarmiippoq. Ullumilu futsalertut taakkua, qanormaa, futsalerlutik. Ja. Arsarnikut. Ja. Ila oqaloqatigisussaavai. Suu. Nunu massakkut nikorfaqatigaatit futsalernikut. Ja. Tassa taamaappoq toqqaannartumik aallakaatitsivugut. Tassa massakkut nikorfaqatigivakka inuusuttunnguit pingasut, siullermik apersussavara Vaja Simonsen Nanortalimminngaanneersoq. Vaja, angajullerni træningerpusi. Qanoq misigisimanarpa træningerluni? Nuanneqaaq. Aatsaat siullermik Arctic Winter Gamesimi peqataavit? Naa, aappassaa peqataavunga, 2014-imi Alaskami peqataanikuuvunga. Holditut qanoq atatigileraluarpisi? Siullermik sivisunngitsumik naapeqatigiippugut, marsip aallartilernerani aatsaat tamakkerpugut arsaqatigiillutalu. Taava massakkut atarrat, tassami ataqatigiissuarpugut maqaasissamaaqaagut. Taamatut ataqatigiinnersi oqaluttuarisinnaaviuk? Ja, ila siullermik soorunami tamatta sungiusimanata itseernalaarsinnaasarpoq. Kisianni massakkut sungiutereerluta aamma arsarnerup tungaatigut marloriaannik arsaqatigiikkatta. Taava angusarput ajunngeqaaq, ajorisassaanngilaq. Taava arsarnerup avataatigut aamma ataqatigiittuussuugut. Arsarnerup avataatigut sulerisarpisi? Inigisatsinnik ataatsimoortarpugut arlaannik sammisaqartarluta. Unamminikuusagut isiginnaartarlugit qanoq ingerlanerluta. Ataatsimoortarpugut. Kammattaarluarpit? Ja. Aamma. Aap, Vaja apersoreeratsigu massakkut apersussavara Niklas Johansen. Niklas, ullumi tassa U14-imiipputit. Ullumi finalerpusi. Qanoq misigisimanarpa, ajorsarpusi ajoraluartumik? Soorunalimi aliasuppunga. Taavalu inersimasuni træneri landsholdini malippara eqillugulu. Aliasulaarpunga pakatsillunga 3-1-imi ajugaareernikuugaluarluta finalemi ajorsaratta. Atisalersortarfimmukarassi suisitaava? Oqaluutilaarpugut nuannisarlutalu illaqattaarluta oqaluuppugut. Medaljiaq tigugakkit qanoq misigisimavit? Nuannaarpunga, horaartoqattaarlutalu pivugut. Taava qaqugu Ilulissanut angerlassavit? Ataasinngorpat. Nuannisaraluarpit maani? Ja. Kammattaartorsuarlungalu pigaluarpunga. Kisianni utiliivillutalu pikkunai. U14-iniipputit, suli Arctic Winter Games eqqissinnaavutit, tullissaani peqataanissat ilimagivit? Taamaassinnaavoq, sukataassaanga. Aap, tusaasinnaavara allagarseqattaarpalilereertutit. Taavalu massakkut apersussavarput ullumi ilissi finalerpusi Asii Kleist. Isiginnaarparsi, naligiittorujorujussuuvusi, qanoruna naligiitigisusi? Siullermik siuaraluaratta 2-0-imi, taava anden halvlegimi ajugaasorigisakkatta taava 2-2-rluta forlænget spilletid målerfigitikkatta ingerlaannaq ajorsarluta målertut ajugaasarput. Tassa qanoq misigisimavit taamatut naligiingaatsiariarlusi ajorsariataarlusi? Ajorinngilara, angusagissaaratta siullerpaamik. Kisianni pakatsinalaarpoq. Sunaana ajutooriataarissi? Immaqa ajugaasorivallaaq tassami soorlu eqqissivallaaratta, naluara. Ilissimmi ajorsareerassi qanoq imminut oqaluuppisi? Aliasorput holdeqatikka, kisianni ajunngilaq, saammarsarniarsarivakka. Aap, maannakkut Godthåbhalleminngaanniit KNR-ip studianut uteqqissuugut. Uaguttaaq Nunu qutsavigaarput. Futsalertut ullumi pissanganaavipput, uangattaaq nammineq aamma fjernsynit malinnaaffigilaarakkit, tulleriisaallutik finaleqattaarnerat assut soqutiginarpoq. Aamma uanga taama eqqarsaraluarama ajugaalersunukua immaqa taama eqqarsaruttortunga måleqattaalertorama akerai. Suu. Asi imaat misiginneqatigilaarpara. Aap. Kisianni tulluusimaarnaqaaq taama nukissaqartigalutik unammisinnaagamik. Taamaappoq. Suu. Arctic Winter Games maani Nuummi malunniuteqartorujorujorujussuuvoq. Dorthea, illit qanoq malugiviuk? Malugivara illoqarfimmut sumukaraangama, ilisarisimanngisakka takuniajukkakka aappalaartumik tungujortunilluunniit kavaallit tamakkua takussaasut. Taavalu aamma kammattaartortut aamma takussaasorujussuupput. Bussillumi aamma. Aap. Aamma Arctic Winter Gameseqataasut aamma ilaaffigisarpaat. Ja, uattut tassa maluginiarakku, arlaannik pigaanni tuluttut, oqaluttut, taakkua soqutiginartorujussuupput. Aamma kisianni nunavormiut taavalu Nunavik, taakkua aamma saneqqullugit oqaatsitsinnut assingungajaavittunik oqaluttut. Soqutiginartorujussuuvoq, maani illoqarfipput allaanngilaq uniaaloorarpassuarni ingerlaartalik. Nuanneqaaq assut. Massakkut uani skærmersuarmi tassa takussavarput. Aana Inussivimmi unnuk manna naggataarnersiornissaarsuarmut piareerluinnalivissut. Tassa maanngaanniit aallakaatitsinniit Inussivimmut ikaarsaarumaarpugut unnuup ingerlanerani. Tassa arfineq-marlunut aallartittussaavoq massakkullu. Angusat. Takulaariarutsigu angusat maannamut qanoq isikkoqarnersut. Dorthea, qanorooq? 39-nik guldinnassimavugut. Taava sølvinnassimavugut 23-nik, bronzillu 19-it. Katillugit ujamminnassimavugut 81-it, assa. Ajunngilluinnarpoq angusaasut, suli sisamaattut inissisimavugut, Alaskarmiut 216. Taakkua sukataallaqqissukasiusimannguatsiaramik. Suu, taama. 81-it. Kisianni ajunngeqaaq 81-it, Ukiut marluk matuma siornamut sanilliutissagutsigit angusat ajunngitsorujorujorujussuupput. Suu. Massakkullu ilanngutassiannguamik takusaqalaassaagut, tassa ippassaq galashowtoqarmat Katuami pingaarnersiukkat takoqqaalaariartigit. Take me home, northern lights over mountain sides. Take me home, and it's more beautiful than skylines. Take me home. What's it like out there? And honestly, and I feel out of place. How can that be? I'm just another face. It's so cold, but the snow is beautiful there. There's ice in my soul, but it's okay, it'll melt away. Take me home. The north is where we belong. Let's go home. Oh, let's go home. Don't know where I'm going, but that's all matter now. The sights and sounds, they come alive. Surrounded by people that I don't even know, but somehow I know I'll be just fine. I'm on the outside, immersed in the crowd. So many questions getting answered now. I wanna find myself today, not get carried away in the wind. I'm not a pawn to play, so stop getting in the way. Massakkullu aallakaatitsinerput Inussivimmi nukkiartuaalissavarput, ilisimatitsissutigissaarpullu uani kanalimi naggataarnersiorneq kalaallisut oqalunnertaqassammat. Taava KNR2-mi una naggataarnersiorneq tamaani isiginnaarsinnaavat tuluttut, tassa kalaallisut nuutserneqartaqanngitsoq. Naggataarnersiorneq Inussivimmiittoq, isiginnaarluarisiuk.